Nagbalik ang tabang ora mismo mga ka-aksyon. Nakasmile ako, partner. Aram mo, iba ang kaugmahan ngunyan kan episode na ini. Siyempre, partner. Grabe nagpauran kita ngunyan ki. Grabe. Oo. Tablet, may maganang Mga tablet. tinabangan. Cash. Oo. Tapos may libre pang papa. Yan, di ba? Kaya Mga medyo- ka-aksyon, iling nindo ang smile mo ngunyan iba. Oo. Smile pa lang, ulam na. Sana tupi, wag kang mawawala. Hahabulin ka ng konsensya. Mga ka-aksyon, makakaibahan tango niyan si Nanay Jocelyn Rivera. Siya Ang so primerong nanggana kang 5,000. 5,000! First winner kan nga cash prize, 5,000 pesos. Siya so inapunan ta nagparaturun-turun. Correct. O, di tan pang maulog so aki. Yan. Ayan. Ama Ama ko ko apo. apo. Lula na. Lula na. Lula Jocelyn Rivera. Nanay digdi po. Makakaibahan ta mga ka-aksyon. Ako niyan, live na live. Ang winner takang 5,000 pesos. Maray na pagkahapon tabi, Nanay Jocelyn Rivera. Lula na, pero garo dalaga pa. From Thank you po. Bangkilingan, Tabaco Tabaco City. City. Nanay, ano tabian sa imong namatean kan inangalmian sa imong pangaran na ikaanangganan ng 5,000 pesos? Ay maugmahon po. Taday ko man po ito tig-expect. The first time ko po na mag-comment duman sa... Nag-comment po ako 29 April. Kinagahan pong alas 10 pag-upload po nindo. Taday ko Ayan. man po ito tig-expect. Pero kinumpleto mo sa detalye pag-comment Yes mo. po. Lula ka na? Opo. O, pira na puan mo ko apo mo. Saro lang po. Saro Saro. lang. Pira na aki mo, Manay Tulo Jocelyn. po. Tulo. Tolo. Si Ago mo, yaon pa po. Sa Manila po, 1 year nang mahigit din nagkakauli. Pero ininformaran mo na nanggana ka ng Dahil pa po. 5,000. Secret lang. Yes. Dahil mo babangaan si mister mo. Secret lang dangan ni partner. Dahil pa pinaisi si mister niya ng gana. Oh, ini nanay na Pero, kwartahan maski nasa mo. Manila, si mister mo nagpapadaraman lamang. Iyo ma'am po. Anong trabaho po sa Manila? Driver. Driver, sweet Ano lover. totoo manay na ang driver, sweet lover? Yes. Yes! Paano? Sige, paki-explain mo. Paano mo nasabi na ang driver, sweet lover? Basta sir. Nakapera ka mo ni mister. Ha? Naaki. Tulo man sa Oh, ma'am. sweet lover talaga. Sweet, Basta- aram mo, aram mo na ito, pag sir. apot ko kay nanay na nakapera ka mo, nagduduwa-duwa si nanay. Ano daw ang apot ka ni? Superang basis kami naglabing-labing. Perang basis ang aki. Oh, pero may Nagkapera. sekreto nga ni sa abo niyang itaram basta ngayon nagumpo sweet lover. Ara mo na ngayon ito. Nanay, pag nakuha mo tabi ang 5,000 mo, anong gigibuhon mo tabi sa kwartang pinangganahan mo? Sa ano po, pambayad sa kuryente, sa... Piran bayadan mo sa kuryente? Ay, ngayon po, ano, 700 lang 700. Baba, po. oh, Okay, di adi. na, minus 700. 700. Ano pa? Sa bagas po, Piran sa bagas? 2,000. 2,000. 2,700 na. May uli ka pang 2,300. 2,300. Sa ano pa? Sa laog kang harong po kung ano man. Dahil pwede Sibuyas. sa luwas ka na ro. Pwede man po. Pwede man. Sibuyas, asin. bawang. Ipamugtaktakan ng 1,000. 3,700. 3,700. May 1,300. Oh. Di kang plano man ay magpariban. Ay, o dahil man po. magpa-pedicure, manicure. Mabakal kang gata sa apo. Diaper. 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 Iinuton mo Ta sa single diaper. parent po ang aki. Talagang partner na God is really good. Na talaga. talagang ang tinatawan sa mga tunay na nangangaito. Ano ang namatian mo kan inapudan mo ika, manay? Maugma po. Maugma, nagturon-turon ka na Paano sa pagturon-turon mo? Paano ano ka ito sir, nagkakakan, makakan. Nagkakan. Mm-mm. Paano sa Pangiraw pagturon-turon mo pamangkin nanay? O ko tanganing maitaw Parang nga sa nadagos pa sa pagkakan mo. Ako na nang gana, dahil ako makakan. Marita day mo na alon sa tinidor. Dahil man po. Day man. Bueno, partner! Partner, day pa nga nagturon-turon si nanay. Oh, Paano? ibigay mo na! Inapudan may bagay ka sa telepono de. Oh, nanay, ikatabi sunangganan in 5,000. Turun-turun na mo na dyan. Sige! Ibigay mo na. Ay, Ayan kailangan mo partner, baka nabatahal dyan sa likod mo, baka nawara. Nanay, kamot. Ayan. 1,000. 2,000. 3,000. 4,000. 5,000. Mag-ikul-ikul ka partner, nailing ko sa TV, pag nag-aabot ki kwarta, nag-ikul-ikul. Sige. Chalap, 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 chalap. Okay? 5,000 pesos, 5,000 nanay! Hali yan kay Congressman Saldico Asingkong Pido Garbin, kanako Bicol Party List. Ano ang Congratulations. masasabi mo, Manay? Salamat po kay Congressman Saldico asin kay Pido Guardin. Garbin. Garbin sa... Pag nanggagana pala Manay, nabibilot. Pang nanggagana, nag-aral na sa dila, partner. Nabibilot. Sa dakula na po ining tabang sa samuyang pamilya na arog ka ining pandemic ngunyan. Dakula po ining tabang sa... para sa Dakulaon talagang tabang. Ayan. Salamat pong mara. Okay.
Congratulations, Manay Lula Jocelyn Rivera! Hindi ka man makalula. Batang-bata pa nga rin, 50 partner. years old. 50. Yes. Pero garo ka man sa na 49. Thank you, ma'am. 1 year lang. One year lang. Congratulations, tabi, ma'am Thank you po. Jocelyn. Kaya yan mga kaaksyon, partner. Iguana naman kitang napagma. Yan, nangganang 5,000. Kan Biyernes Kan yan. Biyernes. Ngunyan, may manggagana naman. Ngunyan, dahil mga kaaksyon, aldaw kita ning Biyernes, iguana naman ang manggaganang saro para sa 5,000 pesos. Yan, so mga nag-comment, mga tugang, mga kabarangay, mga Kan bilog kababayan. na si Mana. Oh, pero bago yan, ano ang advice mo or ano ang mensahe mo sa mga gusto man manggana? Naarog mo para buwinason. Ang ano ko lang po, dahil po magsawa na mag-comment na, dahil mawara na pag-asa po. Ta ako po, primero ko pa sana itong pag-comment, kanailing ko sa comment kang, sunanggana po, digding tablet, na taga-Bangkilingan man, si Opo. Bas. Tagaduman ito sa Opo. Indo. Tinagga or in-encourage ka, opo. Girinab ko man po ito na mag-comment na sana po na mapili. Inano kang mahal na Diyos na mapili po. Napili. Ayan, dahil Dahil po mawaran. mawaran na pag-asa Nin po. pag-asa. Dahil mapagal sa pag-comment. Oh, tasya nga ni partner, first comment, Nanggana. Opo. nadang tulos kan mahal na Diyos ang sayo Napakaswerte ng guhit ng iyong palad. Correct.